Hello guys, sati bhai khan. Aji bhat khai ase mola chokra sabi. Tai tu nijar para bhat khai de. Mola chokra ki mas dile bhal ase. Aru etu tu hoile tu fry ase. Etu tu kheti te pai etu pata tu. Aru aji tu tel mas la party khai ase moikhan. Aru etu tu hoile tel mas laga anda ase de. Ajikali tel mas loise koile anda bi pai de. Tel mas la anda. Aya, etu tu boil ase, boil. Enika khabo lage de, boil. A1 ase. Etu lau, nijor bagan laga organic ase. Aru sabi, aru etu tu ki ase? Kochu laga sabji ase etu, kochu. Kochu bi sabji mitha hobo de. Ki ki khabo aji tu? To. Aji tu last din ase na? Kali para to jabo ghor te na? Miss kuribo la moikhan ke? Na, nakuribo? Yabes ki miss kuribo ne nai? Yabes to nije bhat khaise to. Mola chokra to duita bara bhat khai ase. Yabes boil hale na Yabes la pure ase na la. Koi puchor khai ase tai to. Yabes to, to. Oi, chutney hale to tala. Etu to local mas nakhabo. Fishery la ase etu to. Mola chokra to bishi smart para bhat khai ase da. Jal hua nishina ase. पिरो भयो, पिरो भयो। केही पनि, त्यति त खानै पर्छ, छोरा मान्छे हो। बोइल खा ल, बोइल खा, पिरो हुन्न। बोइल खा ल बाबु। त्यत्रो नानो छ नदिनु। यो बोइल खा ल, ल, ल। यो बोइल खाने पिरो हुन्न। त्यो खा, छिटो छिटो खा। त्यो खा, त्यो। हो, त्यो खा, त्यो खा। पिरो भयो? आमा, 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 मेरो छोरालाई पिरो भयो। त्यो लाउ खा, लाउ खा। गर्छ त तँले। याबेस। ए, गर्छ पिरो भएर। खा, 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 अम्मा, अम्मा, लु। लु, को फर्स्ट खाने नि त? कुन फर्स्ट खाबो दे? म सक्रो त कुरा हेर। मसँग, तपाईँसँग। यो बोइल भी हालेर खा त। चटनी, सब्जी हालेर खा। छोकरा त finally bhat khai kena khatam. Adha to sabi, sati bhai khan. Mola chokra to enika bhat khai de. Yabes to. Adha mukh te, adha to hole. Sabi tala thal bi iman cute ase. Tala thal bi sabi. Tala thal te bhat bi nai. Yabes. Yabes. Bhat to ki hoise oi? Oi. Eta sabi bhat uthai ase tai. Eta thal te bhat uthai ase tai. Kosis kuri ase. Bah. Mola chokra to bhat to smart para khai do. Na? Babu. Babu. Oi. Yabes. Khatam bare le. Sungur. Gauri nisina bhat khaise de tai da aji to.